Mih, Ngut, bungut cainé jeg malepuk, masepuk, malimpugan, makudus, pesuanus. Jeg kalah asané knalpot truk dieselé. Jeg santai to repijo asan idup cainé né, Ngut. Santai apa né, Man? Icang nak stres, merenges kebras-kebres né, Man. Jeg santai raosang Nyoman. Apa sawai stres cai, Ngut? Jeg pragat stres lonto omongan cainé. Oh, cai stres mikirin janda muda Luh Sumarni ento, Ngut. Aduh, Man, jeg suud san Nyoman menggosipkan janda muda to buin, Man. Polon icang pusing pening, Man. Kuping icang masih mendengung menguing. Masalahné, somah icang jumah, Man, suba mulai curiga berat, Man. Men ané ngranang cai pusing pening kanti menguing to apa to, Ngut? Orang suba sawai icang kepung tekén tukang kredit to, Man. Jeg sing merdeka san idup cang, Man. Oh, pantes tugas 17 Agustusé cai sing bareng mengibarkan bendera Sang Saka Dwi Warna, Ngut. Masalahné cang belum merasa betul-betul merdeka, Man. Hanya pejabat-pejabat di pusat ento duen ané betul-betul merdeka idupné. Iraga rakyat kecil kekéné dija ada merdeka, Man. Bah, né artiné pusing pening cai to, Ngut, suba nanjak ningkat dadi stres tingkat déwa né, Ngut. Sehingga omongan cainé suba mulai ngacuh ngalor ngidul né, Ngut. Tawang cai. Apa, Man? Sudah sejak tanggal 17 Agustus 1945, iragané suba merdeka uli penjajahan né, Ngut. Artiné, seluruh rakyat Indonesia sudah merdeka to, Ngut. Bukan orang-orang ento duen cara petan cainé. Buktiné, Man, buktiné, Man, hanya orang-orang ento duen idupné enak. Contohné para déwan-déwan ento. Lén suba gajihné gedé, lén jani buin misi naik gajih nagih. Tondén tunjangan kéné, tondén tunjangan kéto, bonus kéné, bonus kéto. Tur dana reses koné buin meningkat. Waduh, jeg merdeka tul-tul betul idupné, Man. Oh, kéto to, Ngut. Beneh. Kan saja betul-betul merdeka tur enak ja adané idup to, Man. Masalahné, icang sing habis pikir, Man. Apa kanti sing habis-habis ben cai mikir, Ngut? Nyatané, Man, menurut sejarah, berabad-abad né gumin iraga jajah tekén Belanda né. Tapi utan iragané jeg masih ijo tur utuh. Gunung, danau, dan sungai pun tusing tercemar. Airnya pun masih jernih dan bersih, Man. Man, jani mabalik, Man, disubané gumin iraga merdeka koné lepas dari penjajah. Dan iraga ngidang mengurus negara iraga sendiri, justru malah utan-utan berhektar-hektar rusak. Wiréh kayunya dibabat abis, gunung dadi gundul, danau tur kayang sungai arin tercemar dan kotor, Man. Pengerukan tambang hasil bumi abis-abis untuk dijual. Tapi liu masih rakyat, termasuk Nyoman ajak icang, masih nu di bawah garis kemiskinan, Man. Men, nyén sujatiné dadi penjajah janiné, Man? Apakah iraga sebagai rakyat kecil sing dadi ikut merdeka, Man? Apa éngkén? Terus terang, Man, mangkin duén icang suba sesek, Man. Wah, yén cai sesek mangkin, Ngut, berarti cai kena sakit asma né, Ngut. Suba tawang cai sesek napas, sangkal tidik cai buin melepuk klebos-klebos cara bos Maroko. Lama-lama mah bisa koma cai, Ngut. Yan kanti liwat komané, ya titik tilah, Ngut. Bah, Nyoman mara icang orang sesek napas, jeg asma suun Nyoman icang. Masalahné, Man, nganti wadé icang nolih goban tukang kredit to, Man. Yan ia teka, tangkah icang jeg pragat malah seksek, Man. Oh, berarti tangkah cainé seksek ulian kredit to ngranang, Ngut. Ya iyalah, Man. Bah, yan masalah cicilan, sing perlu pa cai pusing pening kanti sesek mangkin, Ngut. Jeg tenang duen cai. Kéngkén cang bisa tenang, Man, ngomong tara ya. Asal suba mamunyi kuluk I Agus Konyong di wangan, Man. Waduh, Man, tangkah icang jeg ngerutung ketung-ketung nagih copot, Man. Jeg pasti tukang kredit ento buin hadir nagih pipis, Man. Nyén adan kuluk cai, Ngut? I Agus Konyong, Man. Éh, I Agus Konyong. Man. Engkén, Ngut? Koné liu anak ngorang, kekayaan to tuah titipan. Men kekayaan icang dija koné titipanga, Man? Di benengan icang kéweh jani, icang dot tur penting ja makita nagih. Wéh, Ngut, da utang ento pikiranga basanget, Ngut. Utang ento anak suba dadi ciri khas bangsa iraga to, Ngut. Uli jaman pidan kanti jani. Suba 80 taun bangsa iraga merdeka, memang suba ngelah utang tur tondén-tondén lunas, Ngut. Para déwan duén bisa tenang-tenang. Tur nigang nagih naik gajih buin. Yadiastun negara liu ngelah utang. Makané cai sing perlu pusing-pusing. Yan cai jani masih nu ngelah utang, Ngut. Artiné cai masih setia ikut mempertahankan ciri khas bangsa ini, Ngut. Oh, kéto dadiné, Man. Masalahné icang terus kepung tekén tukang kredit ento, Man. Memangné kuda cai ngelah utang, Ngut? 10 juta, Man. Bah, 10 juta. Masalah kecil to, Ngut. Aduh, Ngut, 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 Ngut. Negara iragané duén, Ngut, ngelah utang beribu-ribu triliun. Jeg tenang-tenang duén to, Ngut. Sing kéto cara cai nganti pusing pening. Jani cara gampangné, Ngut. Engkén, Man? Jeg tiru duén gaya negara iragané bayar utang. Engkén carané to, Man? Yan tagiha bayar bungané duén. Yan suba jatuh tempo, ya perpanjang buin. Oh, kan gampang. Lamun sing ngelah pipis nyang kéténg, Man. Engkén carané, Man, saling ki bayar pokokné. Bayar bungané duén suba sing ngidang. Ya nambah utang buin, Ngut. Ngudiang stres-stres. Oh, masuk akal masih saran Nyomané, Man. Néndén malu, Ngut. Men dugas cai pidan sarat tekén pipis, kadén cai ané paling ngepung tukang kredit ento, Ngut. Jani mara tagih ngujang cai pusing. Dong saja kéto, Man. Masalahné jeg sawai ya teka mulih, Man, jeg sawai. Anak mula kéto, Ngut, anak mula jelék pesan asané yan mayah utang. Yan iraga penting tekén kredit, nyak lantas énggal kredité cair. Nah, to mara ya luung asané, Ngut. Aduh, Nyoman nyindir kéto, Man. Wah, kan ngomong kenyataan, Ngut. Tapi apang nyak jani otak cainé tenang, tur tusing pusing pening, Ngut. Jalan keluarné jeg sembahyang duén cai, Ngut, atau meditasilah. Kadén kéto pesan motivatoré. Aduh, Man, yan unduk ento suba praktékin icang, Man. Tapi masalah besarné, Man. Apa? Setiap icang ngidemin mata, Men? Jeg malah bayangan tukang kredit ento tepuk icang sliwer-sliwer teka di polon icang, Man. Malah ngancam nyanget-nyanget icang stres, Man. Mirib icang déwa keberuntungan sing berpihak ajak iraga, Man, oh. Kéwala saja ja masih cara satuan cainé, Ngut. Wané dong patuh masih, Ngut. Yan masalah mabakti, Ngut, anak suba kenceng masih dupané malepuk nusdus terus. Segala doa suba masih sambatang ajak Betarané. Mapan ada pesan penceramahé, apapun masalahmu, datanglah pada Tuhan, segalanya akan terselesaikan. Tapi, Ngut, Engkén, Man? Kayang jani tondén masih wah diberi dan dikirimkan solusi oleh Tuhan ento. Jeg sing habis pikir masih wah, Ngut. Nah, to suba, Man. Pelihan Nyoman icang stres. Sing ja wah melihang cai, Ngut. Masalahné suba 7 hari balé Siskamlingné suwung sepi sing ada tongkrongan. Ah, jani kéné san ban madaya, Ngut. Engkén, Man? Jeg syukuran duén suba situasiné, oh. Apang tusing puluné terus tegang meregang. Da banding-bandingné awaké ajak anak lénan. Bersyukur dong bersyukur, Man. Tapi kredit ento engkén solusiné? Jadi situasi kekéné, Ngut. Jeg kanggoang iraga ngeret ikat pinggang, Ngut. Biasané iraga meroko, jani kanggoang bunguté nyem ulian sing meroko. Yén bunguté nyem? Yén bunguté nyem kanggoang duén suba puasé geleg-gelekin. Kopi engkén, Man? Orang suba ngeret ikat pinggang, kéngkén ci. Apang nyak basangé bengkis cenik. Urusan kopi perkopian masih jeg delete duén malu to, Ngut. Bila perlu makan pun harus sekali dalam sehari. sampai menyiksa diri kéto, Man? Ya iyalah, Ngut. Jeg fokus ngelunasin kredit malu. Bahasa kerené, Ngut. Éngkén? Jangan bergaya hidup mewah. Kadén kéto tutur penceramahé sesai. Buin manian, nyén nawang iraga sugih. Yan suba sugih, kadung limang katé, limang katé cepokan cai jak wai nyedot roko sing ada masalah, santu, Ngut. Yan suba sugih ngelah pipis triliunan, ajak helikopter beli sik nyén, Ngut, yan suba sugih. Aduh, sulit asané, Man, ngidang ngelah pipis triliunan, kecuali raga dadi pejabat tinggi. Tapi yan dot dadi pejabat tinggi, masalah besar né. Apa? Ijazah iraga sing ngelah. Budi raga malsu ijazah. Manian yan ketara lantas malah gedé urusané, Man. Ujung-ujungné raga jeg ke penjara, Man. Maksud cainé? Yan dadi pejabat tinggi, Man, kan ada peluang besar untuk ngidang korupsi. Béh. Yan makejang cara cai pemikiran wargané, Ngut, kéweh asan bakal ngalih tahun 2045 cita-cita Indonesia emas apa bungut cainé. Tondén dadi pejabat, cai suba berpikir untuk korupsi. Yan sugih ulian korupsi, Ngut, malah kéweh idupé, Ngut. Ngudiang kéweh, Man? Idupé malah sing tenang. Maksudné? Benengan iraga menjabat, saja ja sing ada nak bani ngungkit masalah korupsiné. Adané duén suba demokrasi. Éngkén? Demokrasi itu kan menghendaki adanya perputaran kekuasaan, Ngut. Keadaan nak terus berputar, ané megang pucuk pimpinan nak terus kal masih berubah, anak terus berganti. Oh, kéto. Oh, makané bagi ané jani kebenengan maan megang kekuasaan, megang jabatan, Oh? Baik-baiklah tur apikinlah memegang kekuasaan, jangan korupsi. Nyanan yan suba suud menjabat, Éngkén, Man? Apa buin berubah pucuk pimpinan, berganti rezimé. Pelih ban, Hah? Suba 15 tahun iraga pensiun uli menjabat, buin ungkit-ungkité kasus korupsi iraga ento. Lén awak suba tua, kuping suba bongol, bayu suba endug, koneksi suba sing ada. Adi kéto? Ulian pengaruh tusing lah. Bah, nyak suba lantas cara layangan ngindang di langité, lantas pegat taliné, jeg malah bikin kiamat asan idupé, Ngut. Mi, jeg serem ja satuan Nyoman, Man. Misi ngorang kiamat, bro. Néndén malu, Ngut, lén satuané. Men nyaman cainé Mélem tur wasing ja taén demen mabakti, Ngut. Dadi ngidang ja lunas utang di LPD, Ngut. Men déwané dija kira-kira turun tangan ngemang ia solusi to, Ngut? Oh, yan masalah Mélem ngidang lunasin kredit di LPD to, Man. Nah ento tawang icang solusiné to, Man. Éngkén solusiné to, Ngut? Olasin ajep, wangi dé bocor dé, Ngut, wajeg makita ja nulat teton ento. Masalah besar né, Man. Ia nak ngelah beli, Man, ngemang solusi, Man. Beliné Mélem nyén to, Ngut? Anu, Man, belin carik ajak belin tegalan, Man. Maksud cainé? Kredit né lunas ento, ulian sangkané ngadep carik ngadep tegalan, Man. Nyoman icang awak sing ngelah beli idin solusi. Kan jelas iraga pengeng uyang-uyangan pusing pening ulian terus uyak kredit. Wah, yan to jeg penyung di tukadé asan solusi to, Ngut. Apa, Man? Empas.